Gezaghebber John Soliano a hasi un yamada urgente na miembronan di Konseho Insular pa yega na un solushon rondó di e instabilidat polítiko ku Boneiru ta eksperensiando. Den un karta na konsehalnan, Soliano a ekspresá su preokupashon no solamente tokante e turbulensia polítiko, sino tambe tokante señalnan di posibel interferensia polítiko den aparato públiko. Segun Gezaghebber, E kambionan den e komposishon di koalishon durante e último aña a pone kontinuidat di gobièrnu bou di preshon. E situashon a bira mas kompliká despues ku UPB a retirá su konfiansa den e kolaborashon ku MPB den un karta fechá 30 di yüli. Aunke ainda no ta kla kiko e konsekuensianan lo ta pa e komposishon di Bestuurscollege, Soliano ta atvertí ku e instabilidat polítiko por afektá seriamente kalidat i kontinuidat di gobernashon diario. El a señalá ku Boneiru ta meimei di vários dosié importante, inkluyendo asuntunan sosial urgente, akuerdonan ku Hulanda i preparashon di presupuesto pa 2027. Ademas, Gezaghebber a revelá ku el a risibí señalnan tokante posibel interferensia polítiko den aparato di ámtenar. Segun Soliano, kada órgano di gobièrnu tin su propio tarea i responsabilidat den e sistema dualista di gobernashon. Ta tarea di Konseho Insular pa pone kuadro i kontrolá Kolegio Ehekutivo, miéntras ku gobernashon diario ta responsabilidat di Kolegio Ehekutivo, Soliano a indiká. Segun e, ora e responsabilidatnan aki ta mesklá, esaki por debilitá proseso di toma di desishon i konfiansa di pueblo den gobièrnu. Gezaghebber a enfatisá ku interferensia polítiko den ehekushon di gobièrnu òf den e aparato ámtenar no ta deseabel i no ta bai di akuerdo ku e prinsipionan di bon gobernashon. P'esei el a hasi un yamada na partidonan polítiko pa respetá ròlnan institushonal i traha huntu pa restourá stabilidat. Debí na e seriedat di e situashon, Soliano a invitá e lidernan di frakshon pa un reunion spesial. Su meta ta pa logra un solushon ku por garantisá stabilidat i kontinuidat di gobièrnu te na e próksimo elekshon. Frakshon di partido Union Patriótiko Boneriano, UPB, a reakshoná riba e karta ku gezaghebber John Soliano a manda na Konseho Insular tokante e situashon polítiko i kontinuidat di gobièrnu di Boneiru. Den un karta fechá 11 di ougùstùs, UPB a indiká ku nan ta kompartí preokupashon tokante trankilidat i stabilidat atministrativo, pero nan no ta di akuerdo ku e impreshon ku e krísis aktual a surgi a konsekuensia di e desishon di UPB pa retirá su konfiansa ku MPB. Segun UPB, e krísis di gobernashon a kuminsá kaba na 26 di yüli 2025, ora dos diputado a renunsiá nan funshon sin duna splikashon i bandoná Kolegio Ehekutivo. Segun e frakshon, durante un periodo Boneiru a keda sin un Kolegio Ehekutivo kompletu, situashon ku a krea hopi insiguridat atministrativo. UPB a agregá ku aun despues di nombramentu di dos diputado nobo e problema no a keda resolvé. Nan ta bisa ku e situashon a eskalá mas ainda na yanüari di e aña aki ora ku un miembro di Partido Demokrat a deklará su mes independiente den Konseho Insular. UPB ta enfatisá ku Boneiru ainda ta den konsekuensianan di e krísis ku a kuminsá na 2025 i no den un krísis nobo kousá pa e desishon resiente di nan partido. E partido tambe a bisa ku ta doloroso pa mira ku hustamente UPB, ku segun nan ta e úniko partido ku desde e elekshon di mart 2023 a mantene su frakshon kompleto di tres miembro sin kambio, pero awor ta ser relashoná ku un krísis ku nan ta konsiderá ku no a ser kousá pa nan. Tokante e menshon di posibel interferensia polítiko den e aparato, UPB a indiká ku nan no ta rekonosé nan mes den e deskripshon aki. Segun e frakshon, kontrolá ehekushon di gobièrnu i buska solushonnan polítiko ta parti normal di trabou di representantenan skohé pa pueblo. UPB a deklará ku nan ta respetá e ròl di gezaghèber komo wardadó di bon gobernashon i integridat, pero na mes momentu nan ta spera ku e espasio polítiko di Konseho Insular tambe lo ser respetá. Segun e frakshon, formashon di mayoria i minoria polítiko, manera tambe posibel kolaborashon entre partidonan, ta responsabilidat di Konseho Insular i su frakshonnan. Apesar di e diferensianan aktual, UPB a afirmá ku nan ta keda dispuesto pa diálogo konstruktivo i pragmátiko tokante futuro atministrativo di Boneiru, semper ku interes di pueblo ta keda na promé lugá. E karta ta firmá pa lider di frakshon Benito Derks i a ser mandá tambe na miembronan di Konseho Insular.